Ani saya abono nono angkui bukhabai hamjangmani abon shilai phano saya ani jotoni shilai nono ang bilib khaimani o bilib rok tini nin thani grai o bilib grai ni bagino nung tini ang bai haksal nono tui wan chuma tongmani tini o wan chuma rok nangliya kothokma se nangshuwa nang bai malaina ani imang tongmani tini o imang bai thangliya nini be ani hamjangma kothoma bukhani diary o simisi swijagi tongrok shuo nini bagai ani bukhani sundugo kaisa tongthai khatijak phia o tongthai tabukbo kebo shagi mayako je borokno sengkoi bukhabai hamjago a borokno bahike joliwi manai bahike nashler manai maya je furpano nashlewi I tabukbo angno hamjak tongkho nono angna shleya joliya hamjagui tongo saimano angbo nungki ano nashlejago ani hamjagmano thangjangnai mane haikese nungnugo titam khainai angba ang to kobor nini hamjagmao nini bukha kisa phano khamya de ano ashki thangmaro nung kisa phano muito manya de nung bai ashak sal kolokma malai kok samaro aw oborongno nung muito meni bagini tini omo haike bisa bisingni hamjagma relationship no salnai saltamni relationship haike eba 2-3 minute banyo kagiri mano